Tira, basta. Mai fato qualcuno. Siamo qua, siamo qua. Siamo qua fino a mercoledì. Devi scappare. Ciao. Ciao. Che no trovi la messa a fuoco giusta. Cioè, la macchina fotografica, quando sta in automatica, te trova la messa a fuoco, se no no la fa. Oh, il 911. Oh, Dio mio. Cioè, guarda il 911. No, adesso parte.